Iyo, Mak, iyo, Mak. Mak, ya, Linda di sinan aja lah, Nak. Iyo, Mak. Garaknyo lupo masan, Bu, ah. Tahunyo duo, Bu? Tigo. Tigo, Bu. Apo lai, Bu? Alah, Bu. Nah, ini 10.000 sadonyo, Ni. Makasih yo, Ni. Iyo. Ado gorengan, Teh? Hai. Dari ma tadi ko? Ado nanti lagi cari-cari angin. Oh, ko ado menu baru ko. Apo tu terbaru kini, Teh? Oh, tahu isi, namo isi tahu padi. Ko, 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 ko. Ko 10. Ah, sia ko? Hah? Sia ko? Kawan. Oh, kawan. Ma, goreng ko di ma tan, Ma? Ko bawang jaguang ko. Makanan di. Ko tahu ah. Ko piriang ko. Ini. Nah, tu dulu. Saya goreng ah, banyak goreng ah. Makan, makan sih goreng, tak perlu cari goreng nak. Tapi lah dah pulang lai. Beko lah, tapi lah dah pulang lah. Dah pulang lai. Itu bang masan aia tu, ha. Indak pulang. Macam teh, bara tu lari teh? Ya, bara yang makan. Aia bungkus. Ya, biarlah. Ha? Lawan teh? Ndak ado. Kau jauhnya tak pulang lah teh. Ya. Bara tu lari teh? Bara teh? 5.000. Ya, makasih ya. Ya. Teh. Manga? Manga dia? Manga tu siko? Maleh caliak Uda tu. Manga? Mato Uda tu lia bana. Iko sakadar mancaliaknyo manga lo itu jadi masalahan tu. Ndak, beko. Urang kayak itu dah. Indak ado manga tu sayang. Nah, maleh mah. Ado sakadar caliak sih biaso tu nyo lo. Oh, kalau mato Uda kayak itu lo. Iyo, ndak ado lo sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado Indah, Mak? Lai. Nda, ado kawan ko, Nda? Iyo, Mak. Yo, ado yang mancari Indah ko, Nak. Sia tu, Mak? Kawan Indah. Oh. Duduak lah, Bang. Bang, kau nak situ sajo lah duduak, Bang. Yo, main aia sakali, Bang. Minum, Bang, ah. Oh, makasih, yo. Sama-sama, Bang. Manih. Alhamdulillah. Dari ma Abang tadi ko? Oh, habis dari masjid tadi, Abang habis salat asar. Oh, gitu. Oh iyo, Dek, Abang yo ngecek serius samo Amak, Dek, samo Apak, tapi beko malam bisa ndak? Cubo tanyo ka Amak dulu, Bang. Yo, beko Abang, Dek, ado paralu dulu, cuman Abang manyampaikan itu, isinyo Abang pai dulu, Dek. Iyo, Bang. Tu aia nah, Abang ambiak sana, Bang. Ndak ado. Mak, baliak dulu. Iyo. Iyo. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, lah tibo lo kamari, Dek. Oh, iyo. Teh. Yo. Kan goreng tu. Goreng tahu. Baa batuka urang ai ko? Hah? Baa batuka urang ai ko? Tadi tu kawan cewek, kini kawan cowok lah. Oh, gitu. Tadi tu tetangga ke rumah kan, Teh. Oh, tetangga. Jadi nyo tadi minta antar kuliah tadi. Oh. Tu, sekali nolong. Oh. Nah, rancak dah hati. Baru lo tu. Oh. Kami tadi. Baa pakai sinan Anteh. Ndak ado, Teh. Mano Teh, anak Teh tadi, Teh? Ayo, dia sadang mandi ya. Anak Teh tadi tu? Iyo. Mano kami mano tu, Teh? Oh, iyo, lamo aja kami. Oh. Iyo, ya. Lamo aja kami ko. Iyo. Oh. Lah punyo pacar tu, Teh? Ah, alun lai. Serius lah punyo pacar ko? Alun batu. Ma, ado nan ka dikarajoan ni, Ma? Cubo tanyo abang tu nyo lah, apo, goreng lah cukuik alun, apo nyo ado nan ka dibungkuih ndak goreng, eh? Tu inyo abang tu baru tibo lo tu lah. Iyo, Ma. Apo goreng ni, Bang? Abang lah kayo ya, jadi ado lah kayo malah. Bang, apo, Bang? Nanti kami makan tu ikannya. Makasih, Bang. Kenapa nanti balik rayu? Nanti kenapa tu mana nanti kok, ha? Oh, kuliah kenalan ya kan? Iya, saya mau dia. Indah, Bang. Indah, Bang. Di ma karajo, Nak? Awak di bandara ni. Oh, oh, pilot. Oh, pilot. Iko baru landas tadi ko, Mas. Oh, rancak ya? Apo rancak di tanah pesawat tu ko, awak, Sanang bana mah tu mah kalau punyo minantu takah. Ode, langsung sakali lai teh. Bye, teh. Bye ya. Ndah. Ndah. Siko, Nak. Iya, Ma. Oh, karajo abang ko rancak ko, pilot kan. Pilot. Indah tamat sekolah? Alah. Sampai apo tamat? Tamat SMA. Ama setuju bana jo abang ko mah, kalau misalkan indak amuah. Tapi kan ama tahu. Yoi. Teguh tu ah tu. Inyo cuman di surau karajo eh. Alun pasti lah. Iko lah pasti, awak kini cari nan pasti, Nak. Iyo, Ma. Tapi kan urang yang karajo pasti lun tahu ibadahnyo bagus gitu kan. Tapi kalau ama sabuik mah abang ko ancak. Lah, ya, ambo samo anak ante. Deh, kade alo nyo ancak bana lah nyo teh. Ante sekolah mah. Sekamik ko nanti ah. Cubolah dulu, jalan dulu, kenalnyo dulu. Kan ama ndak langsung iyo an. Kenal pribadi dulu, baa. Hah? Entahlah, Ma. Cubolah kenalan dulu. Nih, tapi takuik ya ante nanti ndak suko, ante Deh, ante lah saya. Awak anak siro yang tinggal simpang ko, ah. Kan ante gorengnyo. Anak pilot, anak ante tukang gorengnyo. Beko lai urang tuo baa nanti. Teh, kalau cinta ko ndak mamandang dari tukang, ma, urang jua tukang goreng kek, mau jua apo kek. Yang penting kalau lah cinta ko, teh, anak mengenal dari itu, teh. Ya. Oh, kok iyo, teh, bisa dibawa jalan tu, teh? Kama raun, eh? Dah, dulu, apa, baik, dulu, taplau sajo, teh. Kan kini, Pariaman kini lah rancak nampak den, teh, mah. Tapi jan pulang malam, deh. Ndak lah, teh. Cuci mato sajo. Mana? Bisuak, teh, lah kini doh. Hah? Kini lah malam, ah. Oh, iyolah. Mana? Bisuak. Bisuak ka dibawa Lala samo abang ko. Ceramah lah. Kenalan dulu deh. Amang ge yang terbaik untuk Indah. Iyo, iyo, terserah Mas. Iyo, lamo kali bisuak. Iyo, teh? Eh, boleh, boleh. Jadi, ya, teh. Kalau itu, awak pulang lah dulu, teh. Eh, jadi. Jadi, kalau nak tabang lah bisuak kau, bisuak telepon saya kan. Tadi nomor HP yang teh tadi kan? Ah, iyo. Ya, Dek. Tante. Ya. Makasih, Tante. Ya. Ih, manga ama jo jodohan samo abang tadi. Ama kan ndak tahu bana baa karajo inyo, antah iyo pilot antah indak. Tapi ama picayo ka inyo. Cubolah dulu. Awak pengen maubah nasib awak mah dari tukang goreng, siapo tahu nanti anak ama iduik e sanang. Ndak takah ama, ama tukang goreng. Kan ndak mungkin anak ama takah iko, Nak. Ama pingin anak ama tu iduik e labiah rancak. Ndak takah ama, ama tukang goreng ko, bara nyo hasil tukang goreng ko, Nak. Kalau pilot awak duduak-duduak sanang di rumah. Babadak-badak. Caliak ama, ndak ado babadak gai doh. Ayah apolah karajo e, cuman serabutan je nye. Cubolah dulu, jalan dulu samo inyo, deh. Kalau indak di ati indak kanai gaso, indak amuah gaso di ati, jan dipasoan. Ama kan maagiah jalan. Kan indak yang ka manjalanan. Ni nak, cubolah dulu. Yo tu baa nyo samo Abang Teguh lai. Yo, abang tu kan caliak lah karajo e, ndak manantu doh, ndak tetap. Urang surau tu Ah, urang surau tu kadang-kadang, yo kalau dapek mangaji, ado acara, baru nyo dapek pitih. Kalau ndak ado acara, ndak ado nyo bapitih doh. Cubolah dulu dangan kecek Ama dulu. Ni nak, cubolah dulu jalan jo inyo dulu, baa raso e jalan jo inyo. Ah, inyo apolagi urang karajo. Pasti urang elok urang tu mah, Nak. Nih. Ah, nanti kalau misalkan indak ado gasuai di ati Indah baa ka inyo, terserah Indah lah. Ama kan mangenalan yang terbaik untuk Indah. Ya, Nak, ya? Mano nomor HP Ante, cubo adonyo. Ai, Ante ko suruah telepon lah. Halo, assalamualaikum. Ah, iyo, Nte. Ah, jadi, Nte, kini awak ka maajak Indah jalan, Nte. Ah, iyo. Ndak malam ge pulang doh, Nte. Yo, ko ka pai lah, Nte, ah. Jadi, Nte, yo, Nte, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Ma Indah, Nte? Alah. Iyo. Ndah. Iyo, Mas. Ko ado Hendra ko. Oh, Hendra ka mambawa main ko, Nak. Ka mambawa main. Main kama? Cubolah Lala dulu. Kama? Ka Taplong nyo, Mak, ka Pariaman tu, Mak. Oh, iyo. Pailah dulu, Nak. Nak anu. Ya, ya. Ndak malam ge pulang doh, Mak. Iyo. Assalamualaikum. Mak, ya? Iyo, ndak ado. Pailah. Siko sewa, pemain aja. Oh, pemandangan rancak. Lah pernah dek ka situ duduak? Pasti duduak tu dek, kayak di danau dek. Betul tu. Bang, ni nak ka tahu dek, kawan duduak siko. Ndak baa eh doh. Ma tu, dek nio samo bang pun ndak samo Bang Ipul tu. Kalau samo bang, ah, lanjuik lah. Tapi kalau samo Ipul tu, ah, apo lah samo inyo kan. Kalau samo bang, ikuikan bang. Cuma sayang lo nyo samo bang. Sili sia, Bang? Oh, ndak, ndak, ndak ado. Salah urang. Kama? Ka situ. Ndak, di siko se lalu, siko se lah. Di siko se lah. Ado apo sih? Itu mah Ipul, Bang, ah. Bang. Bang. Ko sia ko, Bang, ha? Ndak pandai, ndak pandai banyak jadi iko karajo Bang salamo ko yo. Ndak, iko anu. Kalau mau dek, eh, lah putih sudah awak lai. Ah, apo maksud ang pai jalan inyo, ah? Ndak ado barang. Wah, lah salah, urang ko lah, ang lah tunang samo inyo. Ang urang masih ang gaduah baru lai. Sia tadi tu, Bang? Ndak ado doh. Urang laki. Bang, kok model itu keceknyo tadi? Ndak ado doh. Abang baa sabananyo ko, Bang? Ndak ado doh, Dek. Abang kepercayaan ama, Bang, Bang Pacik mah, Bang. Indak, inyo tu kawan samo sekolah dulu. Kawan-kawan sia? Picayo lah samo abang, Diak. Ndak ado, Pak. Ndak ado kawan aman itu doh. Cuman kawan abang tadi tu, Diak. Diak. Ndak usah lai. Eh lah, kito terserah dia lah. Kau pai, pai lah. Ndak peduli dia tu. Halo, assalamualaikum, Bang. Iyo. Nda lagi di pantai tampek biaso. Japuik nda yo. Iyo, beko nda jalan. Waalaikumsalam. Itulah kan, abang kecekan. Dia picayo je kalau dia samo abang. Pulang, pulang, pulang. Kau biar sampai rumah tu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Ya. Tadi pai samo Hendra, baa kok pulang samo Teguh? Tadi ko mah, tadi kan Indah pai samo Hendra, jadi, oh, Hendra ko nyo pai samo Indah kan, kironyo basuo samo cewek yang kato Indah pernah nyo bawa waktu ikut ka siko. Ah, jadi itu ruponyo itu ceweknyo Hendra. Baa tu? Bantuak Hendra tu baa tu, muncuang aja Mak Nina, cuma kelakuannyo ndak. Maaf, Mak Madina. Maaf, Mak Madi sayang ni. Yo, maaf, Mak Madina. Yo, kini terserah Indah lah. Kama yang Indah suko ati Indah, katuju samo Indah. Yo, Ama sebagai orang tua tinggal merestui je nyo. Yo. Maaf, Mak Madina. Nah, sudah ko, kalau misalkan ado gitu kan, jan mamandang urang dari urang kayo urang, soalnyo nan kayo alun tantu saelok urang nan baagamo gitu kan. Nda lebih mamiliah Abang Teguh dek inyo lebih kuat di agamo. Yo, maaf, Mak Madina. Soalnyo Ama kan mancaliak inyo, kehidupan inyo lai mapan lah. Ah, tu awak kan cuma manggaleh goreng ni, Nak. Jadi Ama pingin Indah bahagia, mangko Ama mamiliah si Hendra untuak Indah, tapi tau eh, inyo takah itu lo manyakikan hati anak Ama. Maaf, Mak Madina. Ma, jadi sabananyo Teguh nio minta izin untuak malamar Indah lai buliah, Ma? Yo, kalau Indah lai sayang ka Teguh, Teguh sayang lo ka Indah, Ama sabagai urang tuo marestui nyo, supayo kabahagiaan Indah kabahagiaan Ama lo. Ama ingin Indah inyo bahagia. Ah, itu Ama jo kaluarga Ama tu bahagia lo mancari Indah bahagia. Pokoknyo dijago je lah Indah. Ama titip ka Teguh, jago Indah. Jan disakikan badannyo. Jagolah Indah, sampai Teguh sayang Teguh ka Indah. Itu pasan Ama ka Teguh, eh. Jadi, Ma, Teguh akan sayang samo Indah seperti Ama sayang samo Indah lo. Teguh akan cinta samo Indah seperti Ama cinta ka Indah lo. Insya Allah, Teguh akan sayang samo Indah itu karano Allah lillahi ta'ala, ya, Ma. Jadi, Ama, makasih, Ma.